Api ma lo, ma lo, lo, ahar ma, ma lo. Neli hem achainong tuve hali pen amat aso jonni bang biang koklo, aphi kethe alo jon thom ke pondetlo. Amat nelitum 1 baji along si achainong ke ponbom, amat ke 3 baji along chelang ahut bang ke achainong bang ke avedetlo. Abi charo sita kimi ase. Ne komatsi keponji nangli honthe meme chini ma? Mane? Mane chinidetlo kanghu bang ke. Ta achainong bang ke avedetlo. Ata botai botai lo ningkan sita dak hali pen ma jon thom jon phli chainong ave ako non ta lo. La mane nang mon-e bang do ma pulo nelitum aphan. Oh, la nanglitum arong bang kongsan hote? Nelitum lo Kokpiso arong lo. Neli ke Gangburi lo. Gangburi lo di? Tangte la chainong kangbo aphuthak nangli pisi la Karbi Anglong arat aphan pisi pachini athe? Neli te neli ning oi-ikpiklo, na chainong chepangreng sarbura ta keso lok, kachokok, kachokok achainong. Labangso achainong masi nanglitum hai pini ta kebai-i ma? La klem-ipo lote aningkan ta har pang chainong, chainong kebai la harbai chainong nangponpikdetlo mati. Non bang pathi kai nulang he. Seta so pangbo kang achainong apotsi ako non ke khai thulo. Ako non haso kangbo ta jon pho, ako non kang khai thulo non ta jon pho lo. Haso jon apotsi ako jon pho khai thulo ke non ta bodetlo. Nangtum la police aphan nangtum birta pi ma? Pe. Pe di. Apu chiri chiri bomlo ma ma lason lo? Chiri bomlo. Oh. Longle lang di non ta? Longle. Ya, khobor arudet lang. Oh. Longle longji mane jor ke jor longle lang pasi pu he seta. Son ni. Nang sang lang lang pen he? Oh. Si langdun bomlo. Ini keponji lason abot lason kangthum lason ave ma? Abot ke la pu habit asai si ponlo he, kepon ke. Pu hem abang la ponlo. Ke la chek bakan apalutlo ke hu, Saint Thomas Paplapli hu Ingleng arong sai. So sai si ponlo. Oh. Chok pon te.